dereng pianu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Mutar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Susan ila abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina Syayikhina wa nahususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu sirrahu wa nawwar duriha wa nahususan ila Salim bin Abdullah bin Musmir Al-Hadrami Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jabi Al-Bantani At-Tanari Asy-Syafi'i Syai'u lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi iki iku ana suwiji fasal ai hada faslun. Surutus salati thamaniyatun. Utawi biro-biro syarati salat iku thamaniyatun 8. Taharatul hadatsaini sucine hadas loro. Jadi ini kan yang kemarin kita bahas bahwasanya mengetahui macam-macam hadas, mengetahui cara menghilangkan hadas itu menjadi penting karena syarat sahnya sholat itu apabila kita ini suci dari hadas kecil maupun hadas besar. Nah kalau misalnya nggak tahu hadas kecil itu apa, hadas besar itu apa, terus sholatnya gimana? Sudah tentu sholatnya tidak sah kan ngoten. Ya. Wa taharatu lan suci anin najasati saking najis. Yang kedua adalah bersuci dari najis. Ini juga menjadi syarat sahnya sholat. Makanya kemarin kita sudah belajar tentang macam-macam najis misalnya. Kemudian belajar juga tentang cara-cara menghilangkan najis. Nah kalau misalnya nggak tahu semua itu, salatnya sah dari mana? Ya, gak ngerti ndi najis ndi ora, carane ngresiki najis piye kok gak ngerti kok terus salat iki terus piye? Mboten mungkin, mboten saged. Jadi salatnya tidak sah. Makanya ngaji mengetahui tentang hukum-hukum fikih sing hubungannya dengan amal yaumiyah itu menjadi wajib hukumnya. Ya, selagi masih ada yang bisa ngajari ngoten. Ya, fi tsaubi ing dalam pakaian wal badani lan awak wal makani lan panggonan. Harus tahu apakah pakaiannya suci. Ya, sucinya pakaian itu juga menjadi syarat sahnya sholat. Nah, bagaimana cara mensucikan pakaian? Ya kudu ngerti ilmune. Misalnya pakaiannya kena najis, cara menghilangkannya bagaimana? Kemudian kalau najis ainiyah bagaimana, kalau najisnya hukmiyah bagaimana. Nah kemarin kita sudah terangkan itu semua. Wal badani lan awak ya, termasuk juga harus mengetahui bagaimana cara mensucikan najis dari tubuh kita ya, termasuk bagian dari tubuh itu asyamil dakhili anfi au fammihi au ainihi. Ini kita tambahan ngoten. Termasuk bagian daripada tubuh itu adalah ya, najis yang ada di dalam hidungnya misalnya,
irunge kok getehan, maka selagi itu belum disucikan, sholatnya tidak sah. Atau misalnya mulutnya kok berdarah, misalnya gusinya mengeluarkan darah, sementara darah itu kan menjadi najis, termasuk ke dalam najis yang mutawassithah, maka selagi mulutnya ada darahnya, kok dia sholat, pasti sholatnya tidak sah. Karena menjadi syarat sahnya sholat adalah ketika mulutnya itu suci dari najis. Ya, misalnya matanya kok berdarah, ya, ini perlu dicatat. Jadi masuk dalam kategori suci dari najis yang badan itu adalah badan itu masuk ke dalamnya, misalnya hidung. Dalam hidung itu termasuk badan yang apabila mengandung najis maka harus dibersihkan. Termasuk badan adalah mulut. Ya, kalau mulutnya ada najis maka harus disucikan. Termasuk badan adalah ain atau mata. Maka kalau seandainya matanya najis, ada najisnya, maka harus disucikan terlebih dahulu. Kalau enggak, maka sholatnya tidak sah. Termasuk yang harus suci ketika orang itu hendak sholat adalah pakaian, tempatnya. Okay? Tempatnya. Maksud daripada tempat itu adalah ma yulaki syai'an min badani al-malbusihi. Jadi sesuatu yang mengenai tubuh atau pakaiannya. Berarti di lantai itu berarti masuk dalam pengertian makan atau tempat, gitu ya. Nah, terus ini ketika berbicara tentang najis, maka Syekh Nawawi Al-Bantani itu menjelaskan bahwa najis itu ada 4 bagian. Ya, yang pertama adalah najis yang tidak dimakfu, baik itu yang ada di pakaian maupun air. Ya, najis yang tidak dimakfu baik terdapat di dalam pakaian maupun di dalam air. Kalau ini jelas, berarti najisnya najis ainiyah. Najisnya itu nampak, kelihatan. Ya. Yang kedua, najis yang dimakfu baik mata yang normal. Ya. Misalnya ada hayawan kecil gitu ya, fudulul badan, maksudnya air seni dan seterusnya. Jadi kalau misalnya kok ada hayawan mengeluarkan itu sementara tidak kelihatan, maka ini najis tapi dimakfu. Kenapa dimakfu? Karena tidak bisa dilihat oleh mata atau penglihatan yang normal. Ya. Kemudian ada najis itu yang dimakfu tapi jika najis itu ada di pakaian. Jadi kalau najis itu ada di pakaian, mengenai pakaian, maka dimakfu. Tapi kalau mengenai air tidak dimakfu. Contohnya apa? Darah yang sedikit. Darah yang sedikit kalau mengenai pakaian itu dimakfu. Jenengan misalnya kok apa? Umumnya itu darahnya apa? Nyamuk ya. Misalnya tangannya digigit nyamuk. Terus kemudian nyamuk itu dipukul lah, katakanlah itu. Terus kemudian meninggalkan darah, maka ini masuk dalam kategori darah yang sedikit. Sehingga apa? Sehingga dimakfu. Artinya kalaupun itu najis, tapi dimaafkan. Ngerti ya? Terus kemudian ada najis yang yu'fa'an fil ma'i duna thawb. Di hadis itu dimakfu ketika mengenai air, tapi tidak dimakfu ketika mengenai pakaian. Jadi wonten banyu kena najis. Najis ini tidak dimakfu, ya, di pakaian, tapi dimakfu di air. Misalnya apa? Kok misalnya pakaiannya terkena apa? Bangkainya
cicak. Cicak niki getene mboten mlaku to. Nggih. Lah niku najis. Ya, tidak dimakfu itu karena setiap bangkai itu kan najis, tidak dimakfu. Tapi kalau itu mengenai air, ya, ya, ya itu kan ya mutanajis, tapi dimakfu, gitu loh. Misalnya ono laler kok kecemplung ning gone wedang, ya, maka lalat itu kan bangkainya tetap najis, tapi termasuk ke dalam hayawan yang la nafsalahu sa'ilah. Artinya darahnya itu tidak mengalir, maka apa? Dimakfu. Ngoten lho. Misalnya ono wedang teh lagi wedangan kok kecemplungan jangkrik, misalnya ngoten, jangkrike mati. Nggih. Jangkrik niku kan termasuk hayawan yang tidak mempunyai darah mengalir. Sehingga apa? Ya enggak apa-apa. Itu dimakfu, ngoten lho. Itu dimakfu, tidak menjadikan air itu menjadi najis. Ya, pun. Jadi itu pentingnya kita mengetahui tata cara menghilangkan najis, mengetahui benda-benda najis, mengetahui tentang hukum najis-najis. Ada yang dimakfu, ada yang tidak dimakfu, ada yang dimakfu ketika itu mengenai pakaian, ada yang dimakfu ketika mengenai air, tapi tidak dimakfu ketika mengenai pakaian. Ya, sebab ini termasuk syarat sahih salat. Dan ini kok orang nggak tahu lah, terus sholatnya piye? Ya, makanya itu dalam Nazm Zubat, ya, itu jelas dikatakan bahwa setiap amal itu harus didasari oleh ilmu. Ini ono wong kok ngamal, ya, misalnya kok ngelakoni amal nopo kok boten didasari kali ilmu. Monggo dawuhe Shahibuz Zubat, nggih, mardudatun la tuqbalu. Monggo sing kaya ngene iki ditolak, mboten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Pun nggih. Syarat sahnya salat berikutnya adalah satrul aurah. Satrul aurah niku maknane nutup aurat. Nggih. Jadi nutup aurat niki dadi perkara sing mempengaruhi terhadap keabsahannya salat. Ya. Lah, menutup aurat itu dengan menggunakan apa? Setiap hal yang dapat menutup tubuh kita, yang dapat pula menghalangi penglihatan terhadap warna kulit. Jadi nek warna kulitnya kok ketok, niki berarti auratnya sik kebuka nih. Biasanya nek wong Jawa niku kan nganggo klambi sing napa? Bahane kurang nggih. Bolong-bolong ngoten niku lho. Napa istilahnya kelambi sing dibordir ngoten niku sing bolong-bolong ngoten niku. Lah niku nggih tetep aurat maknane. Nika dienggo salat ya mboten sah. Sebab syaratnya pakaian sing nutup aurat nalikane salat itu ya tidak dapat mensifati warna kulitnya. Nek menawa warna kulite kok ketok, lha niku jenenge aurate sing kebuka. Ya. Gitu. Lah ukurane piye nek sekirane wong omong-omongan kok ketinggal, niku berarti aurate sing kebuka. Manane pakaian sing dienggo niku mboten nutup aurat. Nek misale omong-omongan ngeten, misale kula omong-omongan ngeten kok terus ketinggal teng ngriku warna kulite, lha niku berarti aurate urung kebuka. Mula tenggene agami niku kan mboten kenging nganggo kelambi sing khususnya nek dienggo wong wedok transparan. Sebab aurate wong wedok niku nek kanggone ajnabi, kanggone wong liya niku kan kabeh kudu ketutup. Sak liyane epek-epek karo rai. Jadi nek rai kalau epek-epek mboten napa-napa. Nggih. Tapi sing liya-liyane niku kelebut tenggene aurat. Sehingga mboten kenging kebuka. Nggih. Lah nutup aurat nalikane salat niki, menutup aurat ketika salat itu tidak peduli apakah saat itu lampunya mati, gelap, ya tetap kudu nutup
aurat. Dan ini menjadi syarat sahnya sholat. Meskipun dia sholat sendirian misalnya, terus kemudian di tempat yang gelap, ya tetap. Ya. Dan nutup aurat itu wajibnya adalah dari atas sama samping-samping ini. Ya. Sehingga kalau dari bawah niki mboten kelebu tenggene perkara sing ditutup aurate. Lah nek ngono sarung gak payu. Wong sarung kabeh mesti bolong. Ada sarung kok gak bolong iki terus piye? Nah, jadi kalau yang namanya aurat itu ukurannya adalah dari samping-samping sama atas. Nggih. Mula model sarung ngeten iki kan nek saka dhuwur mboten ketok to. Tapi nek saka ngisor mesti ketok. Untungnya itu tidak masuk dalam bagian aurat, sehingga tidak harus pakai celana. Ngoten lho. Nek celana kan nutup toh, nek sarung mboten. Nah, ini kalau saya didengar sama pabrik sarung mesti itu bonus. Soalnya sarung ini gak apa-apa dinggo. Malah nek iso sing apik-apik sarunge nggo salat tok. Oh nek iso iki ya sarung nek salat iki ya sing larang, sing regane pira ngono nggih. Aja maneh-maneh sarung sing dinggo 50.000 terus. Nggih. Oh, ngoten nggih. Niki nutup aurat iki penting. Lah aurate wong wedok sepindah malih nek hubungane niku kali wong liya kali asnabi sama orang lain itu seluruh badannya adalah aurat kecuali wajah dan telapak tangan. Tapi kalau aurat itu hubungannya dengan orang yang mempunyai hubungan kekeluargaan atau mahram niku berarti sing gak oleh dinikah, sedulur sing gak oleh dinikah niku kelebu tenggene pengertian mahram. Monggo pripun? Sebagaimana auratnya laki-laki. Misalnya ngeten kula ki duwe sedulur wedok. Sing sedulur wedok niku mboten tidak bisa untuk saya nikahi. Maka ketika dengan saya boleh dia kok kemudian auratnya hanya menutup ma baina surra wa rukbah. Enggak apa-apa itu. Tapi yo kadang cok bahaya nih ono setan lewat. Nah, di bahaya. Nggih. Ngeten. Aurate wong lanang niku kan nggih ma baina surra wa rukbah. Dengkul niki kudu ketutup aurate wong lanang. Dengkule ketutup. Lah nek dengkule ketok niku kelebu tengene aurat. Mboten kenging. Ya. Di luar sholat maupun ketika sholat auratnya laki-laki itu adalah antara pusar dan lutut. Garek jenengan wani apa ora misale nyoba ngono ning musala kene mangkat saka omah nganggo sarung sing nutupi ngudel kalih dengkul ngligo mboten ngangge klambi dadi imam sisan. Lah nek niku nggih sah wong niku mboten termasuk aurat. Sah. Tapi mboten duweni adab. Ngoten lho. Kita beragama itu kan tidak hanya memenuhi syariat saja tapi juga mempertimbangkan aspek bagaimana kita berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho, ngoten lho. Nggih, dene niki hubungane kali aurat ngoten niku. Jadi nek dengkule sampean iki nek kebuka ning kono ana wong akeh, mongko niku kelebu tengene aurat, mboten kenging. Mulai enten riwayat setunggal wekdal Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nalikane tenggene setunggal majelis tenggene daleme beliau itu kebuka niki pupune niki kebuka pupune nalikane wonten Abu Bakar sahabat Abu Bakar rawuh tesih begitu wonten sahabat Umar bin Khattab rawuh niku tesih giliran sahabat Utsman bin Affan niki rawuh akhirnya kemudian ditutup oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki nek dipahami bahwa aurat itu ketika ada orang banyak maka saat itulah dikatakan sebagai aurat yang harus ditutupi. Niku enten tengene kitab Ta'wilul Mukhtalif al Hadis niku wonten Ta'wil Mukhtalifil Hadis niku wonten cerita ngoten niku. Nggih. Ya, ini jadi aurate wong lanang udel dugi dengkul. Jane niku nggih sak dengkule niku mboten klebu.
Tapi karena derek kaidah malayatimul wajib illa bihi fa huwa wajib, monggo dadi kelebu. Perkara sing kewajiban niku mboten dadi sempurna kejaba nutupi perkara niku, monggo perkara sing asale mboten wajib niku dadi wajib. Termasuk wong hitan. Nggih, delok aurate bocah, aurat sing dihitan niku kan kelebu tenggene aurat mughalladha. Dewe niki nggih, gak oleh ningali kelaminnya seseorang itu enggak boleh karena itu termasuk dalam bagian aurat mughalladha. Dosa. Ngoten lho. Tapi ya apa mungkin wong kok menghitan gak delok kuwine? Apa mungkin? Salah-salah ketok kabeh ilang. Nah, mula iku kelebu tenggene kaidah malayatimul wajib illa bihi fa huwa wajib. Soalnya enggak akan mungkin kok terus wong kok khitan bocah cilik kok nguwene. Wis sok ilang kabeh kan. Nah, makane didelok ora apa-apa. Tapi bareng niku nggih mboten kenging didelok-delok terus. Soalnya kelebu tenggene aurat mughalladha. Lah, ning nggone salat nutup aurat iki wajib. Nggih. Lah saniki misale iki sekarang iki apa namanya yang mau sholat juga dia perokok. Wah, nggih. Terus bareng ngerokok napa gendine niku? Nggih. Sarungan larang ngerokok gendine tiba. Nggih. Celkit ngoten niku kan nggih. Lah iki kira-kira kelebu tenggene aurat apa mboten? Nggih, kan bolong. Bolongnya pas ning pupu. Nah, nek bolongnya ning sikil gak apa-apa. Lah niki bolongnya ning pupu. Lah niki garek dikembalikan kepada uruf. Menurut kebiasaan orang, bolongan semene niki kira-kira gede mboten, Mbak? Gede. Lah nek gede berarti batal. Auratnya kebuka. Tapi nek latune cuwili, gitu. Oh ya. Niku mboten, soalnya mboten kelebu tenggene aurat sing gede. Berarti sing sami niki ya kudu ditambal. Diweni diplas ngoten nggih. Apa sulasi, apa dijahitke napa? Nek dhisik niku nek celana kan nonton celana disuwek-suwek terus ditambali napa? Rolling Stone ngoten nggih. Gambare ilat melet niku sih Pak Budi mesti kelingan sih ya. Zaman SMK ngoten niku to Pak Budi. Sami gitu. Tempeli Rolling Stone. Nggih. Terus ya. Napa niku? Jadi yang wajib ditutup auratnya itu adalah dari arah atas dan samping-samping. Nggih. Jadi kalau misalnya sampingnya niki buka ngoten tenggene pupu, wah niki batal. Nggih. Lah nek sakniki kok terbukanya aurat itu secara tiba-tiba. Kan kadang ngoten-ngoten niku, Pak. Imam awake lemu, ngono. Pakai sarungnya jahitannya wis rada metel, soalnya wis suwi. Imamnya enggak kejata sarung soalnya. Misale niki misale. Sarung sing riyaya petang tahun sing kepungkur sik dienggo terus padahal bendina ngimami. Misale ngoten. Niki kula mboten njaluk sarung lho niki lho, mboten. Oh napa kula iso tuku dhewe. Gak. Niki niki tapi kejadian, serius ini kejadian. Jadi enten niku rencang, kiai padha kiyaine, sing kiai siji niki wae krana wong niku nggih lucu nggih campur lemu barang niku ngimami, Pak. Nek sarung-sarung bangsa, sarung sing larang-larang niku kan jahitane kadang cok merotol to. Elek jahitane. Lah niku pas rokok, Masya Allah, suwek pas jahitan, krek. Pas mboten ngangge jeruan, ya salam. Lagi piye? Langsung disetop mawon. Karo sing mburi ditekel iki. Bareng niku dhek ora ngerti. Nggih. Ya pun, nek ditutup saknalika mboten batal. Padha karo misale jenengan salat ning lapangan. Mula aja salat ning lapangan. Salat ning lapangan itu banyak resikonya. Jenengan salat Idul Fitri yo ning lapangan. Pas angin gede. Wus, sarungnya kebuka.
aurate kan ketok. Kan ngoten ta? Lha memang mboten napa-napa nek saknalika terus sarunge dibalekke bet mboten napa-napa. Tapi nek malah di goyang-goyang ini ya. Wis ya batal salate kok. Maksude wis ngerti kena angin ngoten malah joget-joget. Malah karo semongko tarik sis barang ayo cilaka nek ngono kuwi nggih. Ngoten Mas Muta nggih. Jadi kudu langsung dibalekke meneh. Pun. Nggih. Nggih kok saniki kok rada ningalane rada ado-adoan iki. Pun nggih. Niku jadi syarat sahih salat. Nggih. Syarat sahih salat malih apa? Wastiqbalul kiblati madhep kiblat. Nek madhep kiblat iki wis pokoke ngiblat ngoten mawon. Ngulon. Sebab kalau dalam mazhab kita itu kan tidak harus madhep kiblat itu diartikan dengan mengetahui ainul kiblah. Nyatane kiblat teng pundi niku mboten. Kalau mazhab Syafi'iyah itu miring-miring sithik mboten napa-napa. Angger mboten ngadep ngalor utawa ngadep ngidul temenanan. Nggih. Dan niki alhamdulillah mushola ini sudah kiblat betul karena sudah dilakukan pengukuran. Sehingga nek salat teng mriki mboten usah sajadahe dadak diiring-iringno. Malah entek-enteki panggonan. Wis lempeng wae dijamin. Ini sudah mengarah ke kiblat. Makanya bedanya teknik orang dulu dengan sekarang. Orang dulu itu kalau mau bangun musola itu diukur kiblatnya terlebih dahulu. Sehingga bangunannya nanti lurus kiblat menggunakan atau penggunaan softnya itu bisa maksimal. Tapi nek masjid sik dibangun bar kuwi diukur kiblat engko miring-miring yo. Sing kono pojok semono gak kanggo kan ngoten eman-eman. Tapi ini kan maksimal ini. Wong niki cara dipepet-pepet ki maneh sik iso niki. Nggih. Pepet-pepet ki maneh iku sik iso niki. Cuman kan niki karena memang nggih, wayahe mboten angsal mepet-mepet kan ngoten. Kula iki pun kangen jane salat iki ya mepet dengkule ngoten nggih. Mepet dengkule lho nalikane tahiyat. Tapi nek salat yang mboten usah pidak-pidakan sikil barang. Salat kok dadak pidak-pidakan sikil diomongi mepet nggih. Mbon ngoten. Terus istiqbalul kiblah. Madhep kiblat itu termasuk syarat sahih salat. Jadi ning Mekah niku nggih kudu ainul kiblat temenanan. Kalau orang Mekah, penduduk Mekah atau kita sedang berada di Mekah, maka menghadap kiblat itu harus mengarah kepada wujudnya kiblat benar. Paham niki nggih? Tapi ini Mekah yo pokoknya muter wae kan ngoten ta. Angger orang nyungkuri ngoten mawon. Tapi kalau seandainya penduduk yang di luar Makkah tidak kewajiban untuk ainul kiblah, tapi kira-kira kiblat iki adep rono. Mazan. Nggih, niku kudu dipahami niki. Jadi aja yak-yak saniki niki kan usum ana istilahnya rasdul kiblah. Pun nate ngertos jenengan rasdul kiblah. Rasdul kiblah iki ngelempengke malih kiblat. Niki ana sing apa berlebihan. Ya, berlebihan itu artinya wis berarti masjidnya harus dirubah. Ya mbok jangan begitu. Wong kita itu kalau misalnya di Google Map saja ya, Ka'bah itu kalau di Google Map dari Indonesia itu lebih kok. Menceng niku menceng. Mboten terus pas niku mboten tapi menceng. Itu sudah pernah dibuktikan. Artinya apa? Ya sudah pokoknya mengarah ke arah barat niku selesai. Boten kudu ngepasi temenanan tenggene arah Ka'bah. Sebab kita ini penduduk di luar Makkah. Niku syarat saya salat. Wa dukhulul waqti lan manjinge wektu. Jadi enggak sah kok orang salat zuhur kok wektune durung mlebu, mboten sah. Nggih. Jadi dukhulul waqt, masuknya waktu itu menjadi syarat sahnya salat. Ya, misalnya ini alhamdulillah untuk mengetahui waktu mudah, ono jam, ono alarm, terus ono macam-macam, sehingga kita dimudahkan untuk bisa mengetahui kapan waktu masuk sholat. Ya, nah ini misalnya kok kemudian kita ada di hutan misalnya ngoten, kebetulan nopo
Napa? Manjat gunung. Hiking, ya. Di sana kompas ora ono. Gitu. Jam yoga ono misalnya. Suara azan juga tidak ada. Maka saat itulah ilmu untuk mengetahui waktu menjadi penting. Okay. Misalnya wis ono kompas tapi dilalat gomungnya mati. Nah, misalnya lagi menentukan arah bagaimana? Ya semoga jenengan garek delok kira-kira tondone arah. Nek awan mungkin ya kita bisa melihat kalau siang, kita bisa melihat kalau misalnya pagi terbitnya matahari, sebab matahari itu terbit dari barat atau timur? Dari barat kiamat ya. Ya, matahari terbit dari timur, maka lawan arahnya menjadi arah kiblat bagi kita, kan ngoten toh? Selesai. Tapi kalau seandainya pas malam kita di bukit kita nggak tahu arah, itu terus gimana coba? Monggo jenengan istihad. Kira-kira ki madhep ngendi? Madhep kono. Ternyata wis awan salah. Mboten napa-napa. Sesuk ngadep kono meneh. Wis awan salah, gak kudu dibaleni. Jadi 4 arah mata angin dicoba kabeh. Jadi ya gak apa-apa wong gak ngerti endi kiblate. Ngoten nggih. Duhulul waqt ini menjadi penting. Wal ilmu lan ngerti bi fardiyatiha kelawan fardune salat. Kudu ngerti fardune salat niku napa mawon. Nggih. Misale takbiratul ihram niat niku fardune salat, takbiratul ihram niku fardune salat sing bangsa napa? Nek niat kan bangsa qauli. Nek takbiratul ihram bangsa fi'li, bangsa penggawean bangsa qauli, ngapunten bangsa qauli. Nggih, ngadeke niku bangsa penggawean. Maca Fatihah bangsa penggawean. Napa ucapan? Ucapan. Bangsa ucapan. Jadi rukun salat itu kan ada yang fi'li, ada yang qauli. Ada yang berupa perbuatan, ada yang berupa perkataan. Rukun yang masuk dalam kategori perkataan niat, membaca Fatihah, membaca takbiratul ihram, kemudian membaca apa? Fatihah. Terus membaca ini maca apa meneh? Maca? Sing ucapan maca tasyahud. Tasyahud nggih, at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah niku tasyahud. Terus maca sholawat. Maca sholawat itu dadi wajib, Pak. Ana wong salat kok gak nganggo maca sholawat, wes gak sah, salate gak sah. Jadi waca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad niku wajib. Maca salam niku nggih wajib. Lah sing fi'li niku ngadeg, rukuk, i'tidal, sujud, nggih, julus baina sajadatain, sujud meneh, ngadeg meneh niki kelebu tenggene perkara-perkara sing qauli. Sing fi'li, sing penggawean. Jadi kudu ngerti. Wa alla ya'taqidalan yen to ora nekoti, yen to ora meyakini sapa wong fardhon ing perkara kang fardu min furudiha saking pira-pira fardune salat sunnatan ing sunnah. Termasuk syarat sahnya salat itu adalah jika orang tidak meyakini bahwa yang fardu pada saat salat itu dianggap sunnah. Jadi misalnya ana wong kok jenenge takbiratul ihram ki sunnah, batal salate. Nek ngoten niku batal. Terus yang terakhir ini termasuk syurutus shalah ijtinabul mubtilati, menghindari hal-hal yang dapat membatalkan salat. Nggih. Misalnya napa? Rukun sing cendak didawak-dawakno. Nah niku mboten kenging. Nggih. Dan lain sebagainya yang nanti akan ada penjelasannya tersendiri. Bon. Di ini syarat sahnya salat itu ada 8 macam. Yang pertama adalah suci dari 2 hadas, hadas cilik utawa hadas besar.
Kemudian yang kedua suci dari najis, baik yang terdapat di dalam pakaian, badan maupun tempatnya. Ya, ini kudu suci. Kemudian menutup aurat ini juga menjadi syarat sahnya sholat. Ya. Terus istiqbalul kiblat, menghadap kiblat. Setelah itu termasuk syarat sah sholat adalah masuknya waktu. Ya, mlebu waktu niku syarat saya sholat. Sebab kita nggak boleh kok sholat sebelum waktunya, kecuali ada alasan tertentu. Misalnya apa? Jamak. Ya, jamak takdim niku kan melakukan sholat sebelum waktunya. Atau melakukan sholat setelah waktunya, jamak takhir. Terus tahu tentang fardu-fardunya sholat, serta tidak meyakini bahwa fardunya sholat itu sebagai perbuatan yang sunnah, dan yang terakhir adalah menghindari hal-hal yang dapat membatalkan sholat. Membatalkan sholat ini kata termasuk obah-obah. Ya, tapi obah-obah itu juga tidak semuanya membatalkan sholat. Ya. Ngajen ingkang saged kawula aturaken, monggo nek menawi wonten pertanyaan. Wah, ampun maghrib nggih, alhamdulillah. Monggo kita tutup kanthi waosan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa amantu wa ala rizqika aftartu wa bantu ma yaqtalat alhamdulillah. Ya.